Pakai a kon ahi, pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jong i hin insung a ding. Apat a jong i hin khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3-na a, na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon a boncha lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jong i hin insung a ding. Apat a jong i hin khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jong i hin insung a ding. Apat a jong i hin khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na paicheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jong i hin insung a ding. Apat a jong i hin khosung a bolna toh, chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon a boncham lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na gol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u hi. Apat a jo i hin insung a ding. Apat a jo i hin khosung a ding. Lolhinna Pakai a gon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na gol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u hi. Apat a jo i hin insung a ding. Apat a jo i hin khosung a ding. Apat a jo i hin insung a ding. Masapen in, bangkim i pat ma uvin program hung sim tang ka. Kipakna maicham, Mister Lalminlin Vaiphei le Mister Seikhou Vaiphei. Promotion lopna le Pathen kinga kipak thugenna. Ani ni 16, tha 11, kum 2021, Tuesday. Tholeni. Amun, Pu Pausat in V Kolmun Village. Ahun, 11 AM. Conductor Upa Goulal. Hun patna pauchap, Tol Upa Hahao. Vaidonna thugen, Tangval Lenboi Neihsel. Maicham luidongna, Nu Kikim. Special number, U Mintin. Jena ding ahin, nungak Lhingboi eina kiginsak dingin. Thugenna, Pu Malsom, JHVA te hun ahi a, haosa hun. Ikha in nahetsak leu chun phana. Mipi te hon. Thugenna, Pu Malsom joh le special number khat um kit intin, hiche chu nungak Ngaihchong. Eina kiginsak intin, Pa Lalminlin hun. Ajoh le special number khat um kit intin. Ajoh le Pa Seikhou hun. Ajoh le thugenna Pu Mipi lasakhomna, O Lalpa Chungnungpen kapak mama uve, Christian Labu number 352na. Tilkhouna thuchah le maljol dotpekna Reverend K Neihsel. Ajoh le hun hung ngen te ho kha, aban ban in hun hung kipen tin, hoitah kal a hin hung kijep dem hi kha het nailou ahi a. Conduct ahin, tilkhouna thusei ding ahin, chujou tengle na vahchoi la sa ding ho ahin, kamitin lungthim cheh uva, kakigotnau sanga hoijo le phajo a, namin loupi choisanga kaphat chai theina nangman eipanpi kit in jong nahin katao ahi. Kaphat sung uva, sum le poi a sohboi theina, thil jat chom chom te lah a eichom khen uva, kakipat uva, kipat thanom tah a kakipat bang uva, kajo nang gei vang nangma min loupina le kipana thanom tah a kaphat eijosah diu ngaichan, hijat na chu eihuh uva, ka Pakai Jesu min a nahenga katao ahi. Vaidonna thuchah eigensah ding Tangval Lenboi, ama hun gape ngal tiu. Amasan, hun hoi le hun pha, damna te ho eipetu bangkim in Pathen theng kipa thu gen masapen hitin. Kipa uma tuni, kho le van te ho hi akitup bek poi ahinla, khuti lom lom lou hela, eima ho in hitah a program gamang thei dinga, khosak khothang, u le nao te ho, khopa, bang ha u nao ho hela, hung tao tum ho, hitah, ho ku to, lam ni program gamang thei lai dinga, hung tao tum jouse ho chungin kiang un kipa thu khom gen masa. Gen them bek lou ding kahi in, angaidan in athem peh mai un lang. Tuni hun hi ken khat in gel leu hen bang atin. Nikhat nitah a program tuni a hung kibol kit ahi ve o, ti mai thei ahiuvin. Ahinla, keima ho kisak dan in chuchu that phat e ti na. December lam ahilou ahile, hun thaveng lam deuh a, pu ding ti ahile, ho pu hi insot theilou ding ahi jeh in, ani uva aum hun u akidoi jeh in tuni hi kin le mol a hung kigong ahi ti le kavak gen doh nom a. Jeh ma bana tuni a hung kalson ho chungin kipa aum mama jeng a, ajeh chu tulai nikho khat ivak suhmang hile apoimo tenten ahilou ahile, eima kin le kichai jou lou ahi in, mi kin a, mi kin ho ahilou ahile program dang ho va pan ti ho hi, ahaksa mama jeng tan ahinla nangho in nei gel thupi peh un. Akhu aveng agamlat ahilou ahile anai thu chom in, tom ngai nong so uvin. Jeh tah program hung panpi jeh un le, avel in kipa thu kong gen kit jou a. Ka hun topna dingin, tuni hun a hin, ahung kalson te ho hi, bangma neksak jo ahilou ahile, donsak jo ding kanei pouvin ahinla, ahi khamkham in, nitah le ankong soh khom kha kanom un, hichu dan le, insung lam ve chate ho in le hung kit uvin tin ahinla, hichu kavak gen khat ahi in. Hichan chu gen in katin kagen khel um in kingaidam loi tiu. Inneite hun. Hello. Maicham lui dokna Nu Kikim iti pen kha aman hun eng masak ta dingin ama ivak kou tauve. Kipa umin, tabang phat pha, nikho pha imusah uva amasapen in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chuteng le, tuni kho, gol le daikai jongle, gol le daikai hanang hijongle, sopi u le nao eingailu, hung kalsong, mun chom chom a, Sabarmina langa pat ahin, Lamka lang hin, mun tina. Koimacha jong kakipia, kakikou jong um chom pon, pona, hathu a, keiho jong kigong man louva hung kikou kiu seh hijongle. Hitabanga hi boina kinouna dong u tamtah tah nahin dalhah uva tuni kho a keiho kin a neihung lhatpeh jiuvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le, lasa hung kikou ho ahin, amaho jong, card kakipia, in a kakitem jong khatcha umpon, phone ngan ngan a hitabanga hi kakou ahivangin, lolhing tah in kakouna bang uvin khatcha absent ho um hila, neihung lhatpeh jiuvin nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chuteng le tuni kho hi, hitabang kin umte ho hi kagel le kakipah mama jingin, hitabanga chang dinga jong kilom lou kahiuvin, mi banga dihna thepna nei jong ahi hun pon, ka u le ka nao hi, JCO exam te ho atou lai bon a chu kisong lou mama ahin. Jan khat vang vang hi pung 3 don chun in phone in, kamang apha poi. Ai, kathei toh ma kahin bol ding ahin, lolhinna kanei lou jongle, neina oimo hih uvin, tin kiphalam tah in hin phone in pung 3 ti lah hin alai in, kho jong vah nailou. Kei jong nopmo kasa mama jingin, thu jong katam seipon, olmo hih in, Pathen um e, ken Pathen henga kahin taopi ding ahi katin, Pathen hengin kataovin, kho jong avah naipoi, kho hung vah vah in houin a, lhilung hiuvin Pathen henga katao le Pathen in lungmonna te ho eihin pe in, hiche a chun kinepna kanei in, ken jong ama komin jong kasei in, olmo hih in Pathen aum nai, nalolhin thotho ding ahi katin, kasei ma bang chun tuni kho hin lolhinna te ho eihin pe in, hiche jouse hi taona jal ahi tin, tuni kho in nangho le mipi ho, Pathen masang le mipi ho nangho jouse angsunga, Pathen ima jouse hi lolhinna hi Pakai a kona ahi ti kahin phondoh hin tin, kei phatna chan chu tante. Maicham semna, maicham luidokna kin nei jou ta a. Hiche maicham hi dan le pastor pa hun ipeh teng le aman hung latkhom sak mai intin, achom in vak latdah mai hitin un. Tuhin special number Lhingboi, nungak Lhingboi kiti kha hi a. Hiche masanga hin hun ngen hile tama. Mi 11 lam hung hi ding jikin, jijik a chun, akal lak lak a hin khat khat vak koi itin un. Tuhin amasapen a hun hung ngen, Pu D Sanga, Tol Upa D Sanga, Kiseko Ewin. Ama hun pe ding ahi a, joh le nungak Lhingboi, la eisak sak dingin, eina kising sak sak le pana e. Pu Thanga te, Pu Lallenthang te, hun ding ahi a, keu hung thei lou ding kei kadam lou jeh un, nahon keu hih sik ding, hih sak o ti jeh in, phone khat asil sak nom a jeh chun ani un. Haubu toh, le na hung ding hen la, Jamoi nun hung sil sak le pha ni. Chu sil sak jong le keu kin kichai ta chu. Pu Lallenthang te, Major Area nga um te mina, api koima adam lou jeh a hung thei pouva. Hung ding hom na pa ne. Ami hung lo, hung ha. Amasapen in tabang phat phat a eipeuva Pa Pathen thangvahna isei masauvin. Tuni muna kei kahung din lou hi ahile, Haolai khopi ahin, sepai pang hung ding kaum uvin, chuho sese chu uniform service tin, ana kiphutdoh in, hiche society ho chun tuni a pachanna nei kasopi teniu, kakipapi nau le, kakipa nau vetsahna in mangmo thilpeh neocha cha kapeh nom uvin, hiche dinga chu phat kahin thum u ahin, sei jong sei tam louvin tuhin, amateni hung dingdoh hen hen lang. Kaloi ho ahung, nomnauva panin hung doh uvin lang. Athilpeh u hin kipeh paipai uvin e. Athuchang chu kibang bang ahin, khat hin sim thang kate. Haolai khopi Uniform Service established January 2021. Kipa thilpeh Pu Lalminlen, Naik Subedar promotion namuna chunga Haolai khopi a um uniform service chengin kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Chungmangpan phatthei naboh jing tahen. Dated 16 November 2021. Kamkhao Haolai, Chairman Haolai Khopi Uniform Service, S Romeo Gangte, Secretary Haolai Khopi. Tun, Pu Lalminlen aman hiche hi kipa tah in hung sanpeh deu khan tin. Khat hin sim lha kit ing kating, athuchang chu kibang mama hin Pu Seikhao Naik promotion namuna chunga Haolai Khopi a um uniform service chengin kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Chungmangpan phatthei naboh jing tahen. Dated 16 November 2021. Kamkhao Haolai, Chairman Haolai Khopi Uniform Service, S Romeo Gangte, Secretary Haolai Khopi Uniform Service. Haopun cheng kisan kit le phan te, haopu teni. Hichan chu aloi agol hon kabol thei chan uva kahin bol u ahin, chule kahung din tah ngal ngal ahile, kei le ka insung mite thakhel in jong ken jong pon neocha cha jongle kasilpeh nom in, Kei le ka insung mite kati jongle kei seh seh kahung in, chun ka kipapi u vetsahna in, ka sopi teni, ka kipapi u vetsahna in, pontheh khat khat hin silpeh ing kating, chuchu kei phat achaina hiding ahitai. Phat sunga seikhel seival, bolkhel bolhel le la um le, mipite le Pathen masanga ngaidam kathum e, keima phat chan chu tante. Boi, Pathen pachatna la isah sak dingin, iva phu ding hita a. Jeh joh a hun mang ding ana kiging dingin, T.H. Lena, U Lena, iva khesa kile pa ne, Thingboi khu ngal tiu. Loupina Pathen chang tahen. Ana i vak phon lou kol in neite hon masangin hun hung ngen, tis lina, ama vak kou ngal tin. U Jom hile kinoh tuk tena, hung noh noh jeng a jeh chun, Khoulenna joh le ama hin hung lut jom ngal le pha ne e. Kipa koma. Hun chomcha kamang nom a ken le. Kolmun a dinga officer. Kipa pen e ji pen. Kipak mama na chu, ma kipak na hi, i kipak i ding um ta lou ji pen. Na kasa. Lalminlen hi. Okay, sao deu le ngai thei mai nang. An vi khan le, angai na mama. Tuni tabang chan hi. Ka dam le chu. Kipak bang ha ja hai tu le. Na kasa. Ajo in. U Pau, Paulal, apang kit a pension kit a. Ajo in. Lalkhomang, Assam Rifle pension kit a. Ajo in Lalminlen, hung pang kit tu chan hin. Ajo in Seikhohao, Haopu apang kit a. Abana chun kei chapa Lalthangai. Apang a. Athi ta. Abana Dalthansang. Tuna pang kit a, sagi ahi uva. Jete ho hi service kanei nau ho hi ngaito ahile. Vangse kisa pua. Ka umna mun hi gamlat jeh kahin. Le ka thipa jih dok ding, leng jih dok ding khat le neilou ka officer, ka service ho hi. Tai hat le thakum ma ka noh dok a. Hicha chu Kolmun khotang hi. Ala kikhosa lele, ala kipang thei hamham service nei jat chu. Ka nei u hi. Le ka thima jih dok ding la bang chu. Khat cha jih dok umlou kahi uva. Thakum a ka noh dok a, ta chu, sepai la um. Ko vang patah kahi nau, ka vang jat nom sak hian nau. Kipa um kasa tuni hin, Lalminlen hi, lama hung ngai le, mi tamtak in, jipa khu jipa ti nau a chu. Tuni hin, athudikna le, agunchuna, result apot ti hi, tuni hin, hi chian takin imu e. Ka kipah pi a ken le. Soti hunga, ase phagat na tunga. Vaithan louvin, hoi takin, officer te, achunga te lungset a chan jeh kahin, tuni hin ngaito ahile. Khosunga ding officer kai masa penpen sepai a ding. Ahi jeh kahin, ka kipah pi mama jing a. Chu sao tak in nung ka ti le, hun kinoh jeh kahin gen tam pong katin. Ka mounu hung ngen lang, ka ding khom, ka ding lang te masa ka ding masa na pun khat sip sa ko. Abana Haopu te nupa ding kit thei vo. Chan chu ka vak gen thei ne, gen film ki ngaidam hi tiu. Kipah um kasa tuni, ka gel a le ka tha le sia. Ot le ka ot cha ka pu neo teni hi. Kei pu hi po a ka pa pu, ka pu dik tak te hi uva. Ka pu dik tak te hi uva, ka gel a le tuni hin. Amau ten promotion an mu u hi, ka kipah pi mama. A kei le, tunai ka ot chak jek bang im ka ti a le. 97 kum a kha NDA kana jik doh e. Prelim ka pass a, main ka pass a. Ahin gal jek khan interview ka chim tapon. Tuni teng la pang leng ken le commandant teng chu tung ding kahi tai. Ahin tuni hin bangma hithei le kanei tapon a. Hiti hin chavai buva in kaleng doh ta. Kagel a le katha se a, kapu teni in hitu bol promotion an mu in kakipahpi mama, kakipahpi a chang nan, thusao le gen pong katin, kaji hung ding doh hen la, keu teni in le, ama thadou pon ngei ngei. Kei chu Gangte kei, kapu teni se le. Ama Thadou pon ngai ngai hung silsak he. Langkhat a ka gel lai le. O le ko a chak ka pu te ni hi. Ka pu neo te ni wa. O, pu hao. Ngol lim kila ni. O, pu. Ngol lim kila ni. Pu gen set le. Lim kila ka. Tuhin, in neite hun hi ding ahi tak ziakin. In neite hun masang deu ahin ken hun chomcha hung la kit ing katin. Kei hun akichai phat le nungah Ngaichong lasa dingin kou ngal hitin un, ajoh joh le in neite hun vak mang jo leu hen phan, neocha cha program hi hung kisulom da lamdang a le le ngaithem hitin un. Hile kam khat kam ni hung gen katin. Lalminlian ahi a, Haopu ahi a. Sepai panu service nei teu ho hi kipakpi uva. Tuni hun a promotion ahung mu teu ho le kipakpi uva. Ahinla bangma panpi johna bang na hile kanei pouva. Anu le kei hin, hijeng le le, amavang hi kingai jo ahi a. Tuni hun a hin kakipak u etsak nan, Lalminlian te nupan, amasa hung dinsak in tin un, anun, pon khat hung silsak in tin, ajoh le Haopu te nupan hung dinsak kit in tin, pon khat hung silsak kit in tin, ti chu kahi thei doh lou hi mai le pha ne. Ti khan lan la. Ka lim kilai ti la. Papa. No la. Nungah Ngaichong lasa dingin vak kou phot tin un, ajoh le kanute ho pakvui o pekna hun, o sakna hun, amauvin hung mang ngal dingin vak hetsak le pha ne. Pastor pa le, anu le pa le, ve. Hung kiti. Boinu toh kiti. In neite hun, Lungset na tuni boina hahsatna te ho um le hela, go le van le tui, eisumo jeng jong leu, program te ho jan hi a kipatna hall eisahpi tu hihen lang, khosunga jong boina hahsatna te ho um le hela, Pathen in eiga koi kit jeh in amasan Pathen loupina chang hen lang, khosunga helou chun pastor te hihen lang, jet le vei a hung kalkhom, hung kalson ho jouse chunga jong kipa thu avel in kaga sei kit in ahi je. Kei hi, kahi le thusei thei jong, lasa thei jong kahi pon, kadinmun te ho hi neokhat hin kan sei nom in, tuni hin kakipah mama hin keiho a dinga kachan gon lou u chang kahi in. Jan hi a kipat a tarik 12 ni chun kin thupi tah kanei un, chanu sathana kanei uvin, tunia hitabanga kin program te ho hi kanei kit gon nau hi ahile, ameaning themkhat hin sei ing katin, tarik 16 ahi in, tuni hin tarik 17 le Haopu hi ache ding ahitan, tukum sunga hin ache ding nivei aphel tah jeh hin, ahile ama che nung phat le hiche program te ho hi ga kimang hen lang hile, nom thei kasah lou jeh uva chop le chil a hiche program hi kan gon uva, tuni u le nao hijat pen nei hung op thei kit jeh uvin jong, namichan chung cheh uva kipa thu avel in kaga sei kit in ahi je. Mi thupi tahtah jet le vei a hung, Morjang langa hung hihen lang, Sapormeina langa hung hihen lang, Haolai khopi langa u le nao te ho, itia hilai khomun a hiche lhanga hung kaldoh dinga, Pu Lala ahi in, haosanu le haosapa ahi in. Moi te ho ahi in, kaga mu le, Thomi ahi in, kakipah dehset in, Thomi vangvang chu min them a, sei ngam lou, kei vang chun kalung oi lou le, ka gari a kaga pohdoh jeng ahi in. Ama themna le chihna chu kamusitna thu ahipon. Hiche lou chun kei hin, mi banga themna le chihna jong ima kanei pon ahi, kachate ho kakhoukha dan le lungset kaum dan. Mi banga te ho kakai jin, kakhoukha dan te ho hi. Dinmun ho hi hung chang inte ti jong kana gel pha himhim pon, lungset kaum dan chu. Nia hitabang te ho Pathen kachan dinga eiga chan te ho hi. Keima chate ho ahile, numei toh pasal te kanei in, alen pen pa Lalminlen ahi in, abanin, abanin Mary ahi in, ahe jong um hitin, ahe lou jong um hitin o. Atun alen pen Lalminlen chu imu sasa u jongle khatvei ihung dinpeh le, tia kaga sei ahi e. Kachapa len pen ahi in, abanin Mary, ama noi chara lahung in lang, lahung tau. Nupi in ama lom bai khatvei ga ding kit in. Ama, alen pen pa noi ahin, abanin numei ahung kijom kit in, abana nu, hung ding kit he o. Nang hi mipi lang ve ven nang. Ama ahile, ahoi mo behseh lou hon. Sathibi ati uva hi. Ama hi. Kachanu Mary noiya neosi ahin. Amin pa hi la kanu min lo ahin. Nemni lam ahin, ahivangin kalungset behseh jeh uvin ahoi mo toh, ahin mo toh, ahile. Hiche jeh chun neosi kati, neosi kati u le, neosi ahi, ti di dan ahitai. Hiche jeh chun, abanin, ama noiya, neosi noiya, Haopu hung dinpeh kit le phante, ama hi ahi e. Ama noiya hin pasal khat aumin, vangset umtan mi tobang lou ahitan, hiti bu phu ahin, athao a thao in kihi lot lot in, kei la milen jong kahi pon, kachate ho hi Pathen lungsetna alen thei mama uvin, ahat thei mama uvin, Pathen kathangvah kit in ahi je. Tuni in kaginchat lou, thathang jong kaga mu le kakipah sot sot jengin, katute ho a dinga hi, thathang kiti ho hi apute ngoi ngoi ahi tan. Namel mu thei ba kagom kit jeng jong chu phatthei kaga boh kit in. Chule chu, abalin, kachanu, jani dunga kalhadoh nu, ageng chi chi nu chu hung in lang, mipui langa hin hung dinpeh le chun, tia kahin kou nahi je, hung dingin. Chule hi, jani dunga sa kathao. Aloipa hi aumpon, aloipa hi um hen nang ga ve si le hen ti hi ka ma hi en. Aloipa le dan dan chu. Ka hupu a, kaloinu upa, kapupa hin. Huchina nahung diu vana jong le, latrine ho semphat ngai di dan ahi, ati. Hiti chun asei in tuin. Tua Hoineo noi a hin pasal khat ajang pet put jeng khat amin. Lunneithang kati uvin, apu min sa ahin, Tongkholun Lunneithang kati uvin, lai hung dinpeh le phante na hung in lang hin. Chule hi, anei pen, kum 15 bou a hung um. Kalungset behseh uvin, amin hi, Nanao, nanao, kati hi. Kanu hon kakichen a hon a, kakichen hon a pat a khatvei cha jong he o, iti khalou. Tuchun le he o kati mama hi. Kama doh a kai le o usat mi le iti le kakichom hi hi. Ahi chun, kaloinu he o ti lou jeh hin. Ahile lou kavat le. Kisei sa ya ling katin u le nao te ho en. Kaloinu he o ti lou jeh a chu. Kou ni la ni he tapon. Nanao kitin hung ten te ati. Bazar a chen ne tin so pen. Noi nang ta kam la nanao ati. Kei jong kakigel doh te jong kanui jeng in ahi. Kanu na in kou ni sun hahsa sa kaji chun. He o ni de la ti sanga thi sa nok ji chun. Nanao ati. Kei jong kaumna pa kagel in, o, kei hi nanao hi di dan kahi pai o, kati. Hoi, kaga ti. Hung ta do o, hung ta di o, ati. Ahile kaga che le, sihara khat eiti in. Tuni a natoh di sese ahi, ahi. Hichan chu hin tin, u le nao, Matijang langa hung, Motbung langa hung, koi koi. Hiche bang keiho kin a nahung uva, nakalson nauva, khutsuh kengsuh umlou a Pathen in nakoi kit diuvin, Pathen loupina chang hen lang, hoi hen ti hi nakom uva kaga seilah nom hin tin, mi hi nadol a seikhel, seival aum ahile, Christa min in kingaidam hitin o, tuni in artist te jong, lomna cheu uva, nahung kalson uvin, lai lai nahung sahpeh diu hi, tu sanga hoijo le phajo in nachung uva Pathen phattheina boh tauhen ti hi chomcha kaga seilang ahi hen, hi hen lang, Lamka langa naote ho jong ahung kalson uvin, namin cheh uvin kahin sam jou pon, kei phat hichan chu hin tin, seikhel, seival aum ahile Pathen min in kingaidam taute, chan chu kasei thei hitahen. Pathen loupina le Pathen ngailutna kachanna jal uvin nikho pha, phat pha eipetu Pathen kathangvah in ahi. Kangaito in kahile tuni nikho te ho hi mi tamtah te hon imana ana gel lou. Ahilou a le mi hausa tamtah te hon, khovel a hin, mi hausa te hon, hiche ho tua tunia ikikhop khom ho tabang hi mi hausa te a ding ima ahipon. Ahinla keiho, mi chaga cha hiche thil neocha kabolna uva, mi hijat te ho neihung khompi jiuvin jong amasan mipi te ho chunga kipa thu kahin sei in ahi e. Kangaito in kahi phat le, sepai ache ding ho, alut ding ho nalai jong hin, ama hi, upa pen ahina toh kilhon in, kangaito phat le ache doh chun, hahsa kasa mama jing in ahi. Akum te ho jong ana tam he hu naipon. Ale, hiche chapang hin insung adalhah ding chu, alhutna mun mun a ipi ati tadem kati in kahile, Kana ngaito jeh chun kalungthim hi ana mama jing jin. Ahinla Pathen jal in tuni te ho hin mipi jing sepai sunga hung soh in, lolhin tah a hinkho ahung manto jeng jong hiche hi ama in jong akigel ding, insung miten jong kakihet, kakigel a thupi pen chu keima anu apa thepna le hatna le pilna vang ahipoi, Pathen, eichunga Pathen in pilna te ho hi eipeh uvin ti hi kaseidoh nom in, ka nung che kit ta ding lang thusei theilou akihi jeh hin, Lalminlen aneo a pat hin kahetna khamkham hin tangna hin kahet jing jing in ahile. Ahin hun khat teng a chun sepai ahung lut ding ahin, ama hi hinna neitah jeh in sepai ahung lut ding kakineppi mama jing in. Hiche hun chun ama hin tuhin pengthahna dihtah chu anei tai ti kahet phat hin, ama alang ding hin kana tao kit tapon kahile kalolhinna kathemgolna khat na kaseidoh nom ahi e. Hiche chun ama hetna le ama Pathen henga ama hetdohna akinei nunga sepai agalut te chu kana ngansi kha in, ahinla anaote ho a dinga jong hin haopu hi in koi jongle taona te ho hi kana mang jing jing in. Tuni hin kataona manna te ho hi Pathen in eilolhin e ti hi kaseidoh nom in ahi. Lalminlen chungchang a hin hichan chun themkhat vang a chuti lang haopu chungchang hi kit tai le, haopu jong hi agenthei u hi asang mama jeng in, a upa seh seh sepai hina lona chun jong ka insung u hi aning lhing jou pon, tuin jong aning lhing e katina thu ahipoi. Meihol pou kalhun uvin, abahra dite ho hi kakhol khol uvin hiti chun kabol uvin, hitia chu hung khoto uvin, sepai hi agalhai in ahile, Pathen jal in ahung lolhing kit in, tuni hin ama jong neokhat areng hung kal diuvin aum kit in ahile, tunia hi kangaito in le, Pathen in gil a gacha eipeh teni hi numei thum pasal li lah a, ama teni bep bep Pathen in insunga hitobanga hi semthei dinga eikhoi te ho jong hi kangaito in kakipah in, amani chunga jong hin kangaito in phat le hahsa kasahna teng teng hi aum jin, gil a ga Pathen in cha eipeh pasal ni amani sepai cha hijongle hitia hi reng te ho hin nei thei a tuni kho a ankong cha hihen lang chatui tam khat cha hijongle mipi hijat te ho toh ga um khom kit thei ding le ga don khom kit thei dinga i um jeh uvin jong amasa in Pathen min kathangvah in ahi e. U le nao, natoh ding natham diu ho hin dalha a nahung upna jeh uvin jong kakipah kit in ahi. Ajeh chu ka insung u hi kangaito phat le, hiche tuni a anu apa kei teni hi mimol le milhinglou kahi hon ahi. Keini a pat na dinga chu tuni a program kisem te ho hi um thei dinga jong ginchatna umlou tasa, mu pha di jong hilou, kinepna pha jong um pha talou. Hita nunga Pathen in hun pha le phat pha te agil a ga eipeh jeh hon in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Kasei nom tamtah um in thusei theilou kahi jeh chun, kathusei langkhat chun hichan chun hin ngai in katin, tuin thilpeh neocha cha hi kabol nom in, hiche ho hi kihon bol hon phot in katin lou. Tuhin amasapen in Pastor pa hung dinpeh intin. Tun abanin Moya hi neokhat gasei leng, ahun le aphat tah chun ima hi siki makhai neilou te kihi in, Haopu ache ding ahin genthei tah in mimol te kahiuvin, muntin gamtin ahin kachena diu kavahna jouse uva kahet lou jouse uva eina puihoi pa Moya, Haopu a dinga akilhonpi jing jing Moya in ana khotona le ana lungsetna te ho chu tuni hin nei jouvin katin, Moya hi jong hi ipi ham man thil mantam tah jong kape nom uve. Ahivangin ama in jong acha hina dol a chun lungset thil tah ana bolna te ho chu hoi hijongle hoitah in hung kisan hi o Moya in. Aban. Tuhin abanin. Jompi hung lou ham? Jompi a ding a la thei diu um vang. Moi hung nang mo. Jompi jong hi, ama hung lou te na, hetsa hi mai, la mai jeng e. Lal Minlen amin sa pa um talou jeh in, amin sa an api. Ai, hung he o. Ala thei. Haopu min sa pa. Amaho jong a hung a mu lou ham a thei in a hung nai poi. Apu te lang a ho khat hung la. Ahilou le, amaho a i koi mai khat i hon. Sasa jong hung kit lou. Ka apu te a di lang sese ti hin koi khat mai hung te na. Apun chui chan chui tan te se kel se ba kai ngai na. Inni te hun hin, inni te la ka sim tha le vin keima ka chun tha hin lo pai ka ting. Tuni hin, Lalminlen toh. Haopu hi, panna, insung genthei hahsa kiti dungjuiyin, panna hi nei tah jeh in, tuni in amani, lolhinna jeh in, kei, anu neo le apa ni, jong, hun hakao chan hun a sim pe na manin, ma mai le anu chu hung ding dan tin, anu in, Lalminlen te ni, vaicha ahin sim pen tin, ma mai in, Haopu te ni, vaicha ahin sim pen tin. Ka sim pe jeng le ka phan, ka hi. Hetna Pu Molsom, ti hi a, hi neocha va gen le. Ma hi, VA te hun hi umpua program ahin, lele. Haosa lam toh kisai a le ama hi thotho ding ahi ziakin, ama mina kihung koi ahi, ti hi. In ahetsak le chun phan e, mipi lama ten, Pu Malsom va kou ngal tiu. Abang hile, tuni program u hi, chop le chil ti ta tin. Sepai gel ahi uva, Lalminlen toh Seikhao hi. Sepai ti matah chu, kei jeng hin le he masa lou. Tuni promotion lo di maicham sem di kati ve, Pu Som ti le kichai. Chuti lou hen lang neocha kiging hen lang. Nang bon tu go, ahilou le nang thingpi lam mopo, nang sound lam mopo, nang tuni kipak thil hen artist ho mong mong khorsa tu mo, kiti hen lang kinei lou le le, kihom gol le. Nikhat ni hoi neo, satha a kem do sang a tam jo hung lut di. Kati le pa mai kasa ahi. Ahinla kipa um tah in tuni gol le dai in i program suboi lou a. Angaina lak a, angaina di di, adih tah in. Amipi lam ho chu amin in hun so jou pong kati. Haolai, haosapu le haosapi ahung a, chule Pahena Tuiteng mun haosapa hung a. Tuni jet le ve ahilou le Kangpokpi lam ahilou le mun chom chom a ho chu agamla hina le le Tuiteng mun haosapa hi lah in ahung thei a. Aphung le chang a le thakhat kahi jeh un ama hi a in nei pat na le pang thei ahi, khatvei hung dinpeh le kipa um in e. Ti hena Tuiteng mun hi Jiribam, tu hi none, Pherzawl district a um u. Ama hi gamla pen hi din ka gingcha. Adang ho hi chu, ka taitomna, ka simmona lam hilouvin, anai lam hin tin, hin min phak da mai ing katin. Chule, Lalminlen te unau ho hi, Kute hem kigen phat a Samthiguilen te atiu hile. Khohao kahi uva tu hi. Cholmun nu, Turbung, Haolai khopi. Ka um, ka cheng thang u in mun, lou mun khol chet akihi dungjuiyin. Haolai haosapu le Haosapu le haosapi le i lak in ahung pang thei a. Mipin ahe nailou um ding uva, amavang dinga le tuni hi akhatveina hi kaginchat jengin. Eihung dinpeh leu kipa um in e. Kipa um a. Adang Valley haosapi hi ahung ding o. Valley haosapi hile, ei tuni mi poimo lah a introduction poimo kasah mama khat ahi. Aumna ni hung dinpeh le kipa um in e. Adang chu poimo chetna leu hen le amau hi i lak a tuni a in nei le aloi pha hung teng mai mai. Jeh hin kibum lit lit hi tin o, khut beng leu hen le i khut bet u hi agit mumal lou thei ahi. Jeh le vei a haosa phung kai a i u, i nao, i loi pha, i sopi ten i hung u ba. Adang ho jouse kipana ahung suhbutin jal un. Abon in tuni program ngaina hung te, vaidonna thucha gen tun gen tama le avel a ka jana chibai kahung buk hile pan e. VA lam ai o deuvin ka unu toh Kimboi hung hen lang. Pon khat khat hung silpeh in tin o, ajo le ka gen ding un sunjom nalai in kati. Hoi hoi lou tui lou a. Souvenir tulai pau hile. Melchihna khat hung um ding ahi tah jeh in lim le hung kilang ta. Tampi jik akinom in ahin, akijik pon hun sim langin ka kipapina, Naib Subedar Lalminlen Vaiphei, 8 Assam Regiment. Pathen le houtute doisakna jal a la hung kaisan hi ka kipapi ui. Pathen in hun domsangin hun kaibat jingjing hen. Lalpan thil phalou lak a kipat hun veng intin la hinna vop tup in a. Psalm number 121 chang 7, doisak takin L Malsom and Lianboi family, V Kolmun, the 16 November 2021. Athu kibang a. Khat hi hile, Naib Subedar, Naib Seikhohao Vaiphei, alai Saopu 8 Assam. Jeh hung sanpeh in kot leu kipa um. Direct a Lalminlen toh Haopu chanchin ka gen masang hin, anu le pa chanchin hi gen lou thei lou khat ahi kit a. Ajeh chu akhankho nunkho lam kha hilou a, anu le pa genthei dan, asel atui u, jeh teng mipi dinga hun so uva, India a dinga sepai, mi ginum gal dou thei dinga alut masang u le, bang gol hinkho la mang avem ti hi neocha. Tuni hi kipak ni ahi jeh in thasetna lama vel hei doh a, genthei lai geldoh a kap hitiu tina lam hilouvin achanchin u hi neocha. Dan a U Sat in ahung gen ta. U Sat hi, U Sat chanchin hi neokhat vah gen leu hen. Tule, tulai mi hi akipha tapon. Akipha tapon ti chu ei kinna lou ding, ei sui lou ding teng ho bang hile va kisui in. Ama khu a inkon la u bang ati le tumpok he, ahilou le bang ati le gong he, ti ho na teng hi akisui in. Jeh ka vah genna jeh chu bang hem ti le, U Sat hi keu insunga seilen ahi. Keu insunga seilen ahi, keu mi ahi, ka paneo pen chu Thangboi ahi. Thangboi noiya dinga chu U Sat hi ata. Be le phung a le ama hi tha gen ahi. Asa ting asa jang le keu in ahi atup ahi. Kho le van kitup lou phat khan dah makhai un suvai gei u jeh hile chondan ahilou le, i chepi dan suse kihi jo lou a kho le van ngo hitin u, kingaidam chet hitin u kihethem to tiu ti chu le ka vah gen nom kit ahi. Jeh teng chu vah gen ing kati, gen khel khak aum ahile lungset takin Pathen min kingaithem tiu. Chairman, conductor hung la kit ta. Kipa koma, hun hi ahung sot hile le, i themmo poi tinan. Hun mang nom ngon cha ihi a, vak pek lou ding chom le um dek pua. Hika chun, ban ban a ol ol a, kipe ding ahi a. Tuhin, special number Boijang kiti ahi a, je ama masanga hin ama eina kiginsak in tin. Ama masanga hin houlimna, thugenna, Thangboi toh Kapa. Thangboi hi ahile Kikim u te ahi a, Kapa hi ahile Boinu u te ahi a. Amau teni hi vak pei tinun, ajo le Boijang, Pa Boijang ti te jem. Ma kha, Pathen pachatna la i saksak dingin, eina kiginsak in tin, tuhin, Pa Thangboi, hun vak pei tiu. Amasa penpen in, hitabang phat pha, phat pha eipeu, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Mihem hi, ahung kidin doh teng le ama hi koi ham ti hi, akihet ji lou jin keima hung kiphong jing in a. Keima hi, kahi le, kamin hi Ngamtinthang ahi. Tu chunga kin neipa Lalminlen hi kanu lampa ahi ne. Amaho hi numei li ahiuvin. Numei li lah a alen penpa ji kahi ne. Ama hi athum channa nu ji ahi na. Ji chu ga khet thei le ro kan phondoh hin tin. Ka umna u hile, Kangpokpi District, Sapormeina muna um kahiuvin. Tua jong ka kinoh thei uvin phat chu lamkai po in na pe u le. Phat hi ga nei a, chi jeng di ti hi ka lunggel khat u ahin. Ka gamlhat jep jeh chun. Hijongle chun la phat chu min agon khat na chung chi ahin. Hichun ka ngana ham ham uvin. Tuni hin, hiche kin nei di jong hi, kanu lampa Lalminlen jong hin, thupi ten jong eiseipeh poi. Ka kou ngai am, na hung le pha, na hung lou le pha. Na hung lou le, nung le kivet de ati. Ka ngaito le almi ka kija ja ti. Ipi jong le ka kipah vat phat ta ta ti a chu. Nu lam sanggol ho ta chun. Ka hung kihouto to uva, ka hung uva, phat kan thum u hin, phat eipe peh a, chu ka jong kipa thu kan sei kit in ahi. Phat hi themkhat akinoh jep jeh hin, kei jong ka seinom tampi um ahi, Lalminlen chunga hi. Keini tu hi asang asang hi, ate ho. Mo thu hilou hi. Ama hi, mi pha ahi jeh hin na. Aphatna ho jong hi sei ding tampi um in. Asetna kit jong hi sei kit ding a le sei jou lou hi kit hin. Hitabang chu ahi jeh hin, ka sei ma bang chun phat hi that saupi hi la ding pa hi ka kiphat lam in. Hijongle ka kipapi uve. Tuni ama hitabang rank ana mu hi ama chunga kipa thu ka sei jin. Chule, ama loipa mama ti taute. Ka nu la, ama nu lampa mama hi, army mama hin. Tunin ama ahung thei poi, ama jong Glacier mama um ahin. Janhi chun phone ahin bol in, ama jong holdan ahung ahin mu kit in. Hichun janhi chun, maicham khat chu ka sem kit uvin, ama in a chun. Amani hi officer che hi hon ni dan ahitai. Hichun officer hijongle hin, nu lam la hi amani hi officer hon kei le Satgin hi ima ka hi kit hon lou hi. Hivang hi kinoisena vang kilou le kitham ti u. Nangni army langa na hat ding, keiho public langa ka hat ding. Keiho nong ka ja diu, nang nin ja diu hi ti kan sei nom hi, ka nu lampa koma kan sei nom nom hi. This hin tin, chule, abana ka sei nom chu hile, tuni hin, ama hi, officer rank ahin mu mu hin pon khat chu kana silpeh tauvin. Ahin a kana sei in na. Houpu hi, aman jong ihet lou mai thei hi. Aman jong ihet lou vang kei na ngai ka ngailut loi khat hi. Hichun, mi pha ahin, jeh in, tuni hin, kahung kihou khom in nu lamte ho hin. Houpu te nupa hi pon khat silpeh u hitin, Hekim le Lalminlen chun kisilpeh hita chun bel khat peh u hite tia chu kahung kigot u ahin. Hichu kan peh u le ka pha kichai pai pai ding ahitai. Hia chu, ka loi, nu toh, bon chu kei nung doh uvo. Oi neo hin, Hekim ahin, Vahboi ahin. Hichang hi ama dinga nu lam hi. Hung dingdoh na Houpu teni chu pon hin silpeh lang. Vel chu ho, Lelen te nin pi ho no. Tuni tibul hampha eipehtu Pathen chu loupina chang hen lang. Keiu hi keiu le boinu a di Phalngainem, ada hi nunglam kahiuva. Kei hi kapa teu laka sopi laka, keipa hi len pen. Kei hi chapa len pen. Kei ha, kei chu ka gen hin la. Thutam le gen louvin, tunia kipak hetsaknan keiu boinu nunglam ten Lalminlen toh Haopu hi pon, thingkoi pon khat gel lungset sak kading un chu kahung chai nau. Boijang Pathen pachatna la isak sak dingin kou ngal tauve. Jan hi, gote ni hung lhonin, tuni le program kanei diu hi, lasa nong le tile. Keiho chu tulai tah hi lunghel jong kahet lou. Jan hi kamu phu lou lai tah hi, atala kan dal doh tho. Ahivang chun nung lhona chu gap tenga kahung kigot kit hi. Eipi jong kipa men tuni phu hin, u teni hiti chana lolhinna nei lhon jeh in ken jong kakipana jal in, pon khat hi mi ni lhon jongle ken khat a kan kikop hitan. Chuchu hin tin, chu hi amani lah thina na nang kila lhon ding, chu ken lah sa thina kan kisa ding. Tu chana hi sound kisu lou a, la sa thina kan lhai lhai kan chol de kahi. lam nei hil jing in, na dei lam nei hil jing in. Tuhin, Pa Lalminlen hung pe ding tai. Hi Pa Lalminlen hun keu jou phat ahile, special number khat kou kit hitin un, Nu Thethem ati a, ama kou ding a. Special na ala lam hin, adai lou, tobang in ahung um thim ta, nungak Ngaihchong le nungak Hingboi khat la khat gel, ina kiginsak nalai dingin, sak in phan e. Kipa um lheh jengin, ana hun te bang hi, ani kho ho hin vet nai le, kasei ding bang kasei nom poi, kagel lou jong. Kagel lou a tam lheh jengin kati katou mun chun ahinla kamu lim da le kasei ding hi. Sepai lang chi vang le chun vang kasei ding tamtah um mai thei in ahinla. Kivon nau le, ahilou le, kol le tai kivon kapoi. La, kahung kivon le, khosung ve sa kahung kivon le, kapa dan a chun kei jong hin. Tot lang pun kagel jin. Hitia ka um le kachapang hoi iga nuisat thim le kahung kija pi ji. Hichun kasei dong, kasei nom be ji poi. Ahin tuni khu ahin. Promotion lopna kiti ho jong hi, kana gel poi kei hin. Alang khan kanu kapa in, ahin gong gal in. Kana ngaito in kei hin promotion kiti loi le pai to, kisukhom intin, whisky te kidon khom intin, party uicha kidon kingai kagel thim in kei chun, ahinla hilang chu ani talou jeh chun. Pastor ho hung sauvin, ahilou le, houbung lamkai ho in program ahin gong gal a kineo thei thei in. Hiti chun lang kahung tou in. Katou jong katou chim lheh jengin kei. Tou sot te jong kei poi in. Ahinla tou ding ma chi pon in tuni ahin. Kave nai le, ngailut um tah tah pon isil peh uvin. Mun ten hung kalsong uvin, kar ima kisupo in. Ngailut la hom thon nei te in pon isil peh u naote ho in. Chule, tunia le, mi jouse pi jong nei pe uvin, memento nei pe uvin. Kakipah lheh jengin. Chujou chun thu neo kasei be nom in keima in sepai hinkho hi. 1998 December hin, sepai hi Nagal um lai a chun Nagal kichai chan in kei Pearson mun in kan lhai in ahin. Ale, akisei sa document jong hi chulai chun class 8 jong hi kana sim jou poi. Jou chun kapu Som in sei tan, li jong kana kai in. Ahile, School kai ding kiti phat phat in la kapi te u si hi a hesoh kei in tin. School kai ding kiti le kei kakilep ji in, la kan anong kapa ni um in. Sakau in civil bag kakikou vin. Ahilou le school kai kali Moirang lang in kana lhai ji tauvin kei ahi. School kai um poi chan kei chun na kiphamo le jing in. Kapu ni toh khun changpu kagu ji hon in a in uva, la chun, keiho chu cinema vena kanei jiuvin. Hiti bang chun hin khu chang ahitai na kimang in ahinla. Hiti ho si si na kidalha in phat chomkhat hi. Kangpokpi lang kahung in ahile, hiche KBC houbung hin Pathen, missionary ho, ahilou le, crusade bol hung in. La chun neokhat pengthahna ti ka nei khan kei chomkhat a ding chun. Ahile na chun, ahile kei chu, ahile ina na sa ho. Ahile vale ti vai kabol be pon na chun kikhop lang ahilou le Bible chun kalung hung um ahile. Sepai hung kilai a chu ahile ka document u si. Kana pu le le na chun go le dai kai na um tai na, a ke ka na ke gam tai na, kichen gam ta poi. Chu ka pu su kit in ahile, Pearson a khun ka ga vetsah in ahile. Lai a chun, ipi domicile jong ka nei poi. Domicile jong cha e ta in ahile. A ko poi, ko poi tin hung hai ka ga hai le. Mi 110 na chun khat nai ka ga hai lut kit in ahile. Physical ka fit phat na chun, Pathen lungset in alin. Ka document la na hin ni phat ipi kit ahile. Ahile ka document jong chu akithat phat ni ni kahung lhaidoh kit ahile. Lekha kithat doh jeh chun, written dinga kache lai tah, kache got lai tah hin, ka vang nei pa hi ahung poi. Ka pa jong tuni ka pu Nasipri pa hi. Ahile written a kei kalut ni chu lekha kathat doh jeh hi chun. Kei chu ile kai dan ama sol lut kit ahile. Written a kei katou kit pon kei. Ka vang kha le le jing ahile. Ahile chan chun kei kahung um kit ahile. Training kan bol in ahile, kan bol chai in Pathen lungset in alin, tuhin kum 13 chu kan tong doh tan. Lance Naik tulai hin, Ungam kati in, eiho het diu hin Moria dukan a digital, chi Ungam TS Baite. Ama nupa chule langa tou khu, keiho ila sama dinga, Subedar Pa Ungam sap ahin. Amaho khut noiya khu ana kium, amaho hilcha, amaho tilai, amaho, ahilou le, amaho ngailutna jal a imi jouse ana kibol in ila sama hin. Ahile tichun, Lance Naik, Naik, Lance Havildar, Havildar akiben, Havildar jong hi, ka ngaito ahile Havildar jong hi, khatvei jong hi, promotion cadre anei ahin, ka gel ahile, lha 6 sung hi, lha 6 sung jong hi khatvei black entry ka nei in, kei hi kibeh lou ding ka kigingcha lheh jeng in ahinla. Pathen ngailutna jal in, goal si kitetna hin mi 19 ka hin JSO cadre bol hi. Mi 19 lah chun, kei sanga le thilthem tamtah aum in, abol thei horse riding, egg riding ho, ahilou le grading hoi tahtah tam soh kei in ka Ungam ahet ding hin. Ahile, jou vang amahon jong phat ding kilou hin sei uvin tin. Ahile la hin, keiho mi ko bouseh hi, in select ta mi ko ahin, ka bon le eimi kahi kit le, mi nang ei thangthip kit, ka boi le jeng keiho chu. Hiche kal a chun, eimi ho hi akipah pon, akisei kit le, eimi ho ka kihou tapon, keiho hiche kal a chun cadre lai tah hin, koina pass ka dam, koi phan ti kiuna kidim ni ka kihou be tapon. Ei pa ka sumil leu ven keiho chun. Ahile, hichan gei kithoh nung a chun, ahile, result hung kiphon in ga sei sao be da ta ga dang chule, ka pu sao message soh kei ta in. Result so ding ahin, CO pa in jingkah a pat in ei khom in ahile. Koi koi na pass dam tile mi jouse koi tung kei ka tung pon ahile. Ka tung pon ahile, la hin. Ajing san nei a chun, ajing ahin, CO pa in, a pass, nang na pass ding e tin. Akinem tah a khut thong sa fail in he. Yes, so, ahile kei kinem lou a khut thong lou pa chu, ana, a ka pass kit nei, ka gel a. Kiti, akijih, mi nupi hon chang a sep sep mo le, ahum la da hum a kisep le le, apa ama ka hin, kiti, kisep na ka hi. Ahile, ira sama hin kan um na, so le, ira sama hin, ka ngai lou he jing in, ka in le ka khosung tabang ka gel in hilai khosung a hin. Hilai khosung jong hi, kisei bang a hin, kipinna gam hi in khoneocha amu khalou a dingin, ahe khalou a dingin kida um tah, noise um tah, ahi khosung neocha ahinla. Ai jong khosung kua, akona khu, akhosung a um ka mana building sunga cheng um tabang hi chu. Kei a khu ka ko, ano he jing in. Asei kit ka tin ka pa se jan le, thu ka sei cham nu ding in ahile. Ka mai u toh, ahile, ka houbung toh, ahile, buju toh, ahile, tuni, ahung khom jouse ka ve le, ahan aman ho, aching athem jouse hung khom kit in ahile, ahile, tuni hin, sound system a kisu pon, buju toh, ahile, atoi, imi hun jong kichen chi al dang hon ke. Ahile, tuni ko ahin, kipa um kasa le jing in, ka tep jouse, phone a ka kou jouse, ahung soh kei in, ngailut tah a hung khom in, Abana, sepai akipan jeh chun, tuhin jing le thai le ka naopa chi kiti jeh chun, ka nu ka pa in program ahin nei a kiti thei kit in. Khulanga ira sama jong, eingailu ho jouse jong, ahung kal khu jong, blessing ahilou le ipi tham kipa thu in than ka kipah lheh jeng in. Ahung tuna ahung thou le jouse jong. Tua, hilai muna hung khom ho, chule khosung mipite chunga, kei promotion, kei kipapina a hung khom jouse le, Kei ngailou hung khom jouse nachunga phatthei boh tahen, kakipah e. Ka seinom chu, thil thupi ahipon, u le naote ho, tu sunga hin, keiho insunga ngailutna jal a hung kalson ho chunga, adeh a ka ga kipana chu, ahe jong um hitin, ahelou jong um hitin o, Haolai khopi a sopi Lalal te nupa, ahe jong um hitin, ahelou tin um. Haolai khopi a kache jongle khun, sasoli kakichu tho jeng hon ahi jeh in, ipi lah a khatvei ngailutna jal in ihung dinpi hon le tia, anom phat a kaga ti ahi e. Hung ding hon hen. Hung ding hon tan. Ama hi Vaiphei ahin, Vaiphei pao ahet lou ahi. Ho thei lou ahi, Vaiphei chu hi a, Vaiphei pao het lou ahi. Khatna a, sopi haosa Pu Kamsei te nupa, loupi tah a hilai lhanga hung kaldoh hon a. Ahijeh in, achung hon a kakipah behseh jeh in, peh thei ima kanei pon, mipi lah a anom phat in khatvei hung ding kit hon le ti hi kaga tepna ahi e. Chule chun, kahet thei ken dinga, katute a dinga apu ngailut umtah Haolai khopi a secretary Thathang khatvei hung dinpi heo. Aban kit a, haosa, Tolbung haosa, loupi tah, Luting Khohat, ahe jong um hitin o, ahelou jong um hitin o. Hilai mun a hung kalson dinga jong kilom lou tah. Ngailutna jal a hung kalson thei kit jeh in mipi lah a khatvei ihung dinpi le Luting Khohat in ti hi chilna kahung nei e. Hicheng chu tuchung kakipah u, kava gen thei hihen lang, gen khel, gen val aum le, Christa min in kingaidam hitin o. Tuchunga la phatna jouse u hi, kei daikil kal a umte hon kadit jo ding ahipoi ti hi chomcha kava phonglha hi ahi o. Lala go la vang Vaiphei pao, Vaiphei kahi, Vaiphei pao tho thei lou chu kei poi, kei hi, ti chomcha kava gen hi ahi o, kakipah u. Pa Haopu hun ahi a, Seikhao hun ahi a, ama hin ken gen da mai ka, agen ding kahepoi ang tia. Hiche chun ngai thei me tin thugen hi agen thei lou te dia thil haksa tak ahi tin. Keima hi, alim khita kisen mai tin mo. Ahina le, apan kum ho, chuti le ken le kava kechet kua le, kipong doh le chu dia. Tuhin Nu Thethem lasa dingin kou hitin, ajou le thugenna hun, eina kiginsak dingin, apute hun ahi, apute hun hi neocha kava gen chen kit de. Pu Tongkholun apu kiti ahi a. Pute hun vak ti ti jeng sanga kha, alu ja deu ding, hidem, disel ja deu a, vak bol uva ahile, tuni hin apu hung khe thei khel khel tapou kho ka. Hijeng le le, apute hun, Pu Tongkholun hin ahung mat joh teng le apute aneo lam ho khan, ama a kipat a akiloh son ding u dan a ho kava kisap sak u le. Tuni hin ahung thei poi, hile le, apute aum um in, mat thei ahi ti chu kava kisak masak le phantin, tuhin Nu Thethem, pachatna la isak sak dingin, vak ngal tauve. Kipa thilpeh neokhat, kei le kaloinu momo in kanei nom in. Masapen in tuni hiche lai muna, gol le dai kai jongle Pathen in damsel a program te ho chele thei dinga, damna eipeh jeh uvin masapen in Pathen thangvahna kahin pe in. Chuteng le tuni a Houpu hi in, chuteng le Ulen hi in. Hitabang program te ho mi tamtah in amu thei lou, amani promotion te ho lopna dinga kin gon loupi tah ahin nei lhon hi kakipapi in, hijeh chun, kaloinu Momoi hung dingdoh intin, Ulen loinu, kaloinu Kikim hi in, chuteng le Houpu loinu Boinu hi in, nangho li hung dingdoh uvin lang, kei le kaloinu in ngailut thilpeh kanei lhon ding hi kahin peh nom lhon e. Ngo jong ahung hoi be poi, ngaidam kahin thum masa in, ahung hoi lou jongle Pathen loupina dingin tun hitabang kinte ho hi itaonau jal hi jal in, kataona sang jing Pakai Pathen tila sung sa in. Kataona sang jing Pakai Pathen, athum teng le ikim neipe jing. Kalunga kagel lai jingin jong, nangma in nahesoh in neipe jitai. Kathum teng le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le hinglel ho chu, ijakai kasim ule, kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Lungset thim ngailutna a dim Pakai, ijakai bulhingset a nei nahi. Nangma koma tao jing jing te ho, nangma in bulhitpeh louna nei ngai poi. Le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le hinglel ho chu, ijakai kasim ule, kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Kahinna le kadamnau pen Pakai, kasil ding le chen ding hinkho le phat pha. Nangma kahin vahchoinau a jong hi, nanga kona kamu jo ahi. Kathum teng le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le hinglel ho chu, ijakai kasim ule, kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Kataona sang jing Pakai Pathen, kathum teng le ikim neipe jing. Kalunga kagel lai jingin jong, nangma in nahesoh in neipe jitai. Kathum teng le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le hinglel ho chu, ijakai kasim ule, kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Loupina Pathen chang tan. Thugenna hun, pute hun ho ding hi a, jeh joh le, eina kiginsah dingin. Ei lhasam, eimi family te kha, eina kiginsah un la. Tuhin pute hun kou ngal tai tiu. Amasapen in tabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah cheh in um hen lang. Pute kiti le tuni keiho hi pute kahi hih lai uvin, nupate kahi nalai uvin. Kikim dinga kei hi a upa kahi in, kapa hon chu sopi ahi in. Keiho insung themkhat ga seidoh nom khat chu. Kapa, keipa momo hi um tapon. Ken tua hi insunga hi kapa, kigimpa hi pa kanei jengin. Hiche jeh chun chun tuni hi, hilanga tabang kipana kin, tabang thilgon aum e ti hi. Kajah phat u chun, ganga kajah u hin seima bang, seima soh sei tabang, chu keiho jong, jan la khat na chu phone a kijah mama u ahi. Tuni hi, gol le dai kakai le, chi le va le toh, tamkhat hung hi le, kiphalam um hi uvin. Ahinla, keiho, insung mi, kahung nau hi, ti het theina mai mai chu kahung dingdoh hin tin. Hijeh chun, ken jong ima bolpeh jeh thei, ahilou le, ipi ham chan gei, kipana, thuchang seidohna thei kanei pon, hijongle, kaloi, kajinu ham le Hatneo ka ham, phone khat kahung kigonna na in. Saipi khu khat kahung kigonna na in hiche chu, Lelen le Haopu in. Ani hon a, khat in hapta khat akisil hon ding khat a, khat in hapta khat akisil kit ti hon ding mai tan ti. Kei chun, kagel chu, phone a kajah dan a chu, hita ni a na kibol ding kahe pon. Alelen seh seh kana jah le, khat a da kahung kigon le, kigon khel lou mai tan tin nei ngaidam uvin lang. Chun, chanu Hatneo in. Mi pute hina jal in, Lelen le Haopu hi, ama ban hon a hin khon ding Pathen in phatthei hin bol hen lang tun sanga hoi jo le pha jo nikho khat le, promotion sang tah tah imu uva Pathen i vahchoi kit na diu, Pathen i thangvah thei kit na diuvin, Pathen in damna pe hon tahen, kei phatsan tan ti ka kipah e. Kipa kum thou a, tua hung hung mang kha hi ahile. Satgunmon pute ahi a. Pute hun a hi Lalminlen pute ahi a. Akigen hi tu amau, tu hin amau hi amang ding umlou ding o. Ahi ahile, ei tasam, ei mi family te kha hun va pe jong tiu. Kipa umin, kahung lhun sangin i program u anom jep, nom jep jengin, jaum tah haosa ijat ham khat jong kahung uvin, chukit le tuni sopipa naopau Lalminlen ngailutna jal a hung ho jouse, i tasam ho jouse thakhel in, salam kahin bol uvin ahi. Ama hi kin kana he behseh lou tan, ahivang chu tunia lim kamu a le, o, kana mu kha chu ahi thou in. Amani a ucha na i tasam a um lam jong chu kana het lou hin. Tuni hin ucha ni tah, i tasam a tunin promotion lom thei mu hi, i tasam family in kakipa nau vetsahna in thilpeh khat hin nei ving kating. Hiche chu i tasam a tuni i tasam min a hung kalson jouse nabon uvin hilang, hin jon uvin lang, lim kilah khat, na khat jong nei u hitin na. Mobile jong chu mi hin pe uvin lang, lim kilahna nei pumin. Nga simu sa. Hiche hin presented to Naib Subedar Lalminlen Vaiphei by 8 Assam Eimi families, akiti na. Hiche tabang mama chu, presented to Seikhahou na, Naib Seikhahou Vaiphei by 8 Assam Eimi families, kiti chu ahi. Hichun keu. Tua Naib ahin, Naib joule Havildar hung hi ding ahin. Aban ban a hung chal a. Hiche keu lou a chu, government a kona gallantry award kahepoi, recommendation ajat chom chom ho jong amu theina diu hi. Tunin nu le pa te ho, houbung mipi te ho, tunin, Pathen lhacha te ho in jong taona igeldoh jing diu. Ti hi tunin 8 Assam family thakhel in request kahin bol nom in ahi. Kakipah e, Pathen in phattheina boh hen intin, chule tunin hiche ahin bol a, a insung mite ho jong, hitabang a thil, Lalminlen teni ucha, min lhasam, ipi ham, ipi lou ham khat in mu jongle, tunin thupi tah nan tundoh hon hi, 8 Assam Chankhompi a family ho kahiuvin, a upa kei jing jong kakithang are ti jong hi, tunin organizing committee ho, haosa ho, chule akho Chankhompi ho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Kaloinu hi hung ding o. Ama hi Assistant Professor, Motbung Presidency College a atoh ahin, tuhin, kei jong hi sepai kahi vang chu, jiphatah khat kana kimu dan ahin na. Hichun, ama jong chun Lalminlen ahin, chule Seikhou ahin, a family uva hi, kikimte toh jong family ana umkhom kahi jeh uvin chun, ngailutna pon se. Keiho family a kona ahi, tua hi. Tua hi kipa um behseh jengin, nu le pan laigil la ana sep. Genthei seh, ti jongle leiset chunga hin mi agenthei hi ni le thum aumin, ahaosa jong ni le thum aumin. Ahaosa aumin, themkhat haosa aumin, chaga kihi cheh cheh la jouvin, an seitan, apa hin, anu hin, genthei lah jong genthei sang nung pen hi ana to uva ahi ti chu, mipi hijat kikhom hi hesoh kei uvin, genthei cheh cheh jongle gentheina sang sot hi aum e ti chu hetthei ahin. Tubana amanin jong hitobang Pathen in vangbohna, service ho amu thei a, hitobang insunga, hitobang tuni nikho a maicham ho sem thei dinga, nu le pa laigil ga, kanu le kapan kaneo a, inivah a, eiletsah a tunai kanu le kapa hi alupmuna an kabah ding, alupmuna tui kadonsah ding, ahin chana kala setsah lou ding ahi ti hi, amani, tunin amani bila kabah nom in ahi. Ken jong tunai angong ana ima hi hijongle, kathusei jouse hi amansah hon louva bila kibah hon a, hiche banga chu angong ahin, hiche bila kibah thei hon na ding chu angong ahin thil neocha cha hin khai nge. Ama hi, u jep ni ama hi khai masa tin. Athi jong ama hi kikhai di masa ni. Oh, so anu kha ding ni. Anu kha le masa man tu na tin. Nu kha te te na tu ding. Tuhin ani te, ani chichin, hung pei tinun, ajoh le Nu Paoneinu hung jom intin, ajoh le Nu Lalchanu hung jom le, amau chan hung kitha phat leu, anei ajoh le bana. Amasapen in, Pathen in boina jat chom chom um jongle, kanaote ni jal a, kipana jal a, chalai a hung khom thei a um jeh in Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Ipi hijongle tuni hin kangaito a kale, leiset a mihem deithei ding le sat le leng ho deithei dinga hinkho ahin man hon a, asat aleng ho lung ahin tu hon a, anu apa dalha a, kum ijat ham khat sat le leng te ho lung ahin tuna jal hon a chu tunia hi promotion amu hon ahi. Hiche banga chu lhagao, sepai lam hinkho a promotion amu hon banga hin, lhagao lama jong, insung vaipoh lama jong, nu le pa kikah, ji le cha kikah a jong, amani hin promotion ahin mu thei hon dingin jong katem kit nom nalai in ahi. Bible chang khat kahin seipeh nom in. Sam 37 chang 5 na chun, na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingai in, aman nabolpeh nante ti hi. Kanaote nin tunia hoilai mun a um hon jongle chun, nasuhmil hon lou dinga, na kol a, naginsah hon a, nalungthim a, nakiching jing hon dinga jong kahin seipeh nom ahi e. Chuchu amani chunga kipana thu kaseina chomcha ahin tin, chule tuni hin amani promotion kilopna hin kavetna kahi. Hichun aman chang tou tham tile, aloi teni jong atou khom uvin. Mo teni jong hin, aji teni hon jong hin, inchen khosah lama, anu apa le aji acha kikah, chule aji le anu kikah, ahiloule amani le ateh le akhang kikah ahi, promotion amu theina hon dinga hin, panha tah a ahin lah hon dingin jong katep nom kit in ahi. Kipana thu hi tamtah kasei nom in, kalunggel vang jong kaseidoh thei poi. Kei in kamanna hichan chu hintin, hoi hih jong kanaote ni in, kanite hon eisilpeh hita, pon khat khat kahin silpeh ding ahin. Abanban in Mamang ahin, Kiking chapa ahin, Nining chapa ahin, hung un lang nangho in jong, napi nom ho chu hung kipeh leu chun kahin tep ahi e. Unau chu ho hi, ka pasal te hi pali ahi. Pali lah a chu aneo pen pa te hi tu. Program mat te. Achung u te kahi u le cha le nao hi le tam kanei poi. Pani ni pathum thum te. Amau ahi le Pathen malsomna amu. Cha hi le pasagi le man le. Ina chunga chu in chate malsomna adong u, ka u teu lah kin. Ka kipahpi mama jeng a. Ken le kipah thilpeh pon sut kanei nom a, a unau, pon vam gel gel hung sut sak katin. Le go le chu amau in le hin ko ahung mat thengtho u, Pathen a kipeh theina dingun. Pon apa hi, anu hi, apa thum un. Apa gup un hung theng ka. Hung ding hen la hung sut peh. Ka kipah e, tuni hun teng a eipui tung tu Pathen chu loupina ka pe e. Ka ponpeh gol gol hing sitset, thengtho sitset ahin hu ang mat diu ahi. Sepai sunga le. Te chan chui ta he, o ka kipah e. Hun kibichil ta jongle, conduct in hun ahin peh jeh in ka kipah in tuni. Chaga genthei te domsang Pathen chu ka thangvah in ahi. Tuni a naote dinga na Bible chang diuva, tuchan gei nahin pui diu hi Sam 23. Chang 1na a Pakai chu kelngoi chena eitinpa ahi, keima lhasam ponge ati, athu Pathen in athah in phatthei boh peh u hen lang. Gentheina nikho a kipatna hichan geiya hin damsang Pathen chu tua hi nahon Pathen nadopsang diu ahi ti hi kasei nom ahi. Nu le pa aumlou ahi, ahile, hitabang ho hi cha le naote um theilou ahin, osan ahin, neisil pon dum ngong o khat hin o peng kating, hebang jong nidanga nagentheina te ho chu, chapang hon, tua hi toh le tham le thil danga ahin khel thei ahitan, houin akai a atao jing nading apon ve khat toh hin peng kating, Haopu le Lilin jong thilpeh neocha hin peng kating, ahoi e tina ahipon, kakipa vetsahna kipa thilpeh a kahin peh ding ahin, aboncha keiuva Pathen in phatthei aboh uva, tua kipatna Pathen loupi domsanga, mite ho vetlona a um diu kadeisahna hiche chu hi in tin, seikhel lam le kingaidam itin un, thilpeh kahin peh jou ahile kahung kichai ding ahitai. Chen. U San hung dingdoh hen lang. Pon len ima kipe hen lang hile akoi tup ding ahi jeh a chu. Che hi. Aki order. Houin kaina taona a insunga dinga natao ding. Ni phalbi ahitah jeh a alung. Lilin te nupa hung ding hon hen lang, ale aneo thu ahipon, na umna hon jouse muna, kapi jong aume ti hetna dingin. Abana ho kute mi. Na ho jouse abang Pathen in hung la umpi ding tin insung pi ding. Hun mang te le thim thei tho a. Le nanga hung mang li te hon le thim thei te hun mang li tinun ni salam en de tinun. Tuin mipi la sakhomna hi ding hi a, mipi la sakhomna masanga hin thugenna khat va koina lai hi tinun. Pa Ngangam Zalenphai ma hi hung la pi tiu. Nilhah pa, kipa umin, natohkhop ta ding ong tahsan umin, mi a, lungsetna mu uvin nakong nagam ta, chomcha mipi ga ding ute. Tuni hi, tucha bul kahin kati tia nom u, kathu na ngailou la bu na ngol kit ding. Kale kipa ume, kijit jang na kati hin na. Kei kahile, insung tubul pa kahin. Ihina la kipong jeng ute na. Tuni pute hat jou ni, chol jou ni, sei nom sa nom tamtah khan hin la, hun la pha ni dai tapong, sei tapong kating. Amasa penpen in, Pathen in damna phat pha peh uva hitabang program iman thei jin phat pha peh uva Pathen kathangvah in. Abana, chenna jol a haosa te in. Keiho, tucha becha in neite, kathumnau kataonau isan peh uva tuni a. Khopi in kitup tah program hitabang imansah a u le nao ka welcome thei jiuvin, tucha hina insung hi khel in kipa thu kahin sei e. Abana kahin seinom chu ahile, tuni hin sepai hinkho hi ahahsa in, Jesu kei uvin na thu sei jongle sepai hinkho hahsa in. Ahung doh jongle nop dih lou ahi. Ajeh chu tunin jong sepai hinkho hi jeh in a promotion ilong kit uvin, go le dai kai kit in, genthei tah in imong kit uvin. Ipi uva isei ding ham, mi amaho jong kum khat sunga lha ni bou soti mu ana, ni khat sunsun kipana aman u chu. Ahung jouse, tu hina dol le insung thakhel in, thanom tah program ichai chan iman diu ti jong temna kahin nei kit nalai in ahi. Chukit bana, kahin seinom chu, kei sei ding hile, hilou le, tuni hin, kasei nom, kasah nom chu atam e. Atam e kati ni chu ipi ham tile, sei thei leng, sei mo leng, chua in neite in. Tubul a ikoi tah jeh uva chun na, tuni hat jou, pao jou nia chu thu kasei lou le, iti ni le va kasei ding ham. Kakipana len pen chu ahile. Tuni in pute insunga, koite tabang ham khat le, kana mitlhi lonna a, kikhom ihilou jeh in Pathen kathangvah in ahi. Tuni in akipah pen hi kei kahi, ajeh chu katuchatna a, kapute in a service promotion ilop thei pau chu mi vangpha kahi. Tuni hin mi vangpha penpen in kakisim e kei. Ahinla katasetna pen chu promotion lah lom iti uvin, jin le ve a kakou khom ho hi, sut le tai in nahung uvin, program man kikitol ve dinga ha dan dan hi, von hoi von pha kikivon thei lou, an le tui phatah kine thei lou hi. Hita jongle tuni in kakipana len pen chu, toh le tham a kham kham a kabolna uva, Godoi dai noi a hijat hi, kanu lam kasang gol ahin, pastor ho ahin, kalhang sunga haosa lamkai hin, ja um thei tahtah, hung kikhop khom uva, keiho a in nei a vaihom ho imacha kahi pouvin. Ka program ho jana nei tah in hung gup jeh uvin jong avel vel in nachung cheh uva kipa thu kasei kit in ahi. Keiho insung tucha pipu kah a jong hi, agucha khat na ga kipeh thei hin, hijongle, tucha pipu kiti chu kinel behseh tan na, takon kong kipeh u leng. Kapute loupi sah lou le tuni hin, tucha hi kihenna le kapute jana vetsahna in, kei le kaloinun jong, kadil jong kasilpeh nom in, mipi masanga. Nangho chun, Ali li na dinsah uvin, aji teni sepai pang vo ni lou, kei vang sepai pang teni ho ka dinsah de. Aji chu iji, thil ipohlut kiti chu, ijat kipohlut iji khut a kiheng ahin na. Apohlut nan phat la lo lo na lo han tan de. Tun ka pu Lalminlen le, ka pu Hau hung ding in tin, ka loinu in ding jang ka khat hung pi in tin, ti che ka sei nom. Vaiphei pon, ipi ja ka pe ham. Meaning nei tah a ka pe ahi. Kei ka hi le Haokip ka hin, Haokip khua cheng ka hin. Haokip pon atam in. Tuin ka vai gei lona chu Haokip pon pe leng ka pute hi. Vat e khat, jat pon, jat pon in nei jin, kikhop na jouse ahin na. Ajat pon chu man tam lang ipi tiu le, ijat pon lou khat ni mi hung kivon le. Ami ni ham khat ti khat um ji chun, tunia chu, jingkah ahi. Ajat pon mong mong ka pute pi di ta, aman tam man lom thil chu ma di. Hiche ngailutna thil a ka puten. Achena chen uva, a insung uva thol tah a kisil thei ding uva. Khel khel a, amaho jat pon a ka jep het di toh, ka ga seidoh nom e. Achaina kei a, ka pu Len akhel aphatna seisoh kei in aphat seina di jong, seibe di jong um tapon, aseina jong seibe di um tapon. Ken achaina kei a ka koipeh nom chu, ka pu Len masanga ka koipeh nom chu. Soti nahung phat le insunga sepai kanun man lou ding. Chuchu ka vailhahna nei ka kipah e. Nu Elizabeth in, hun hung mang in tin, joh le, kei ding kit louvin, Pa Hahao in hung jom ngal le pa ni e. San tuni phat hoi le phat pha eipeh u Pathen kahin thangvah masa in, thu jong tamtah pi hin sei louvin, kei le ka u nu jong tuni nikho a, uvin ahin, ugao ahin, pachatna ahin, ahin a, lolhinna, promotion te ho dama hin mu thei hon jeh in, ngailut vahsahna le kipana in, phung khat khat kahin silpeh nom hon in, amaho jong agot chauvin hung ding uvin tin, keinin jong phung khat khat hin silpeh hon in. Hitabang khosung le veng sunga vangphatna, vangsetna, akipi phamat lou jong a kangaito a kahile. Tuna hin vangsetna tamtah ana che jongle, achaina lang vangphatna kipana ahi hi, khovangpha ahi kati nom in, tuhin ken jong imacha bolpeh thei kanei pon, laiya khu kin abol ding kajolpa jong jao ahi ti chu kahin hetdoh pan ahi chun, bol thei kanei pon tuhin, keiho hi Pathen lungset jal in, mi chihna mi thepna kipha hih jongle, Pathen phattheibohna jal in katam tite jouvin asei thei chu kaum pouvin jongle, ga kikou kim hen lang nahin, kipana jeh in ga kiding khom amun hin idol lou diu ahi. Kaloinu le kanu tu dingdoh intin, thilpeh neocha cha kanei nom hon in, amasa a thil hin pe ho chun, hoitah tah hin pe diu hin, kei chu hoitah jong kapeh jou lou ahin jongle, kipana jal ahi jeh in, amasapen in, tunia ka u Lalminlen le kajolpa, hichan gei ahung lhundohna, hichan gei ahin suh hon hi, thil dang jeh ahipon, akhatna Pathen ahin, anina, ka pasal kanu um hi, thilpeh neocha cha kanei nom in, jou tengle, u Lalminlen le kajolpa jong hi chanvo neocha cha hoi jong kape nom in, tun kanu le Lhingneo hung in lang, chi thilpeh kapeh chai chai le, kei phat kichai na hi tin, mihem hi jeh a, sei dinga kilom tah tah, insah inthang hina le, loi le pai hina a, sei ding lom, kaseidoh lou um le, ikingaithem diu. Jou tengle insah inthang, sopi u le nao kikah a, seikhel seival um ahile, Pathen in kingaidam diu ahi. Nu. Pa, hung pa. Ka jolpa hi. Ka u Lalminlen ka ngailu poi tina chu ahipon, ama hi in bul den a um ahi jeh in, thil hoi thil pha chu ahipoi jongle ka jolpa hi. Ang sutiang phat le sa kimu na le. Kei hi mi banga mi chihna pha jong lou kahin, Tuibung a hotel kabol e. Tuibung a hotel kabol a khun, chadon hi a group, a group ma kanei ahi ta. Jelenphai a Munpi Haosapu Pa Khamlen hin, jou teng le Jelenphai a U Mangtinlen pa ahi. Luikhai a Upa Pu Pa Seithang ahi. Amaho group khat ahi. Amaho totna le tahna kop a kihou chu. Masanga iti kum hitam hiche lai le na khi chun Thangsing mol a chun. Iti dan a Pa Khamlen khun. Iti dan a leiset a Haokip hi banga tama tuchung le na khi a chun Haokip phatcha jao le ahi. Pa Khamlen in lang khun kacheng u Kangpokpi lang khun. I sopi hung kijot in naopa teu Haokip. Kipgen khat amu he, o gam umna lai, leiset umna lai, chi khel lai tiu la, um te tiu, hung kile jot kit tiu. Hiche kasei nomna pentah chu tuni ahin. Ka jolpa le ka u Lalminlen in hitabang chanvo thupi lom lom amu hon hi, ken kakingaito chu lhingneo ka um a, hinau sepai hi tamlou khat hai. Sepai hi a 10 bep ma, 11, 12 bep ei lo. Ajeh chu amani musetna kasei. Sepai hi leiku ilai si mi ilai doh jat sanga tamjo. Hiche lai lah a, tunia hitabang sap le leng ahin mu hon hi, tuni masang laiya Pathen in mi masa ho ana sem khang lai, leng khang a kipoh lai chu le, tunia hi, amani touna choma, tou hon ding, i khum jah jah diu, amani vaihom ma i chon diu dan chu. Ahile Christian khang ahi ta, in hichu um thei. Tunia hin, amani hitabang chanvo achan chu hana, ajolpa hina a, chujou teng le, ka u Lalminlen a dinga anaopa hina jal a, kakipa behseh jeh a kahoulim theina chu chan chu tin, maban jong le Pathen in phatthei tin, maban in atoh atham na hon a, mi pachat, chujou teng le mi manchah, phatah le nu le pa maban a kinepna hung hi dingin, alhasam pen jong ken Pathen minin vailhahna kaga nei tin kasei thei chan chu tante kipah e. Upa Tihena, Tuitengmun haosapa toh, hoihneo umna lai ahi, thugenna hon, jeh hile, lungchuh takin ngah kit in un. Hibana chun, tua, Pastor pan, hun nang mat joh joh le, Lhingboi, nungak Lhingboi in la khat ei present sak dingin ama eina kiginsak in tin. Tuhin, tilkhouna thuchah le maljolna nge dotpekna Reverend KNHC hun ngahpi tiu. Tuni program hi thuseina phat le thilpehna phat hilou, maicham semna hun ahi ti kha ihet u diu kadei a, kadei a. HT Sanglin a IPS amu. Jema chun UBS Pune a BD kajil lai un graduation a speaker din kakou a, testimony agenna chun IPS kamu mu in, houin sunga, biakin sunga kache in, pulpit kasalam hi ati. Bangalore a, Bangalore a um lai chun, rickshaw pu ten, CM sangin HT Sanglin a alar joi. DG apuak sungin, meithal vel khat le akikap poi ati, jim kipatna chu Pathen angaisang a, anu le pa angaisang e. Lalminlen le Haopu ding u le. Anu le pa mu jai la salam diu e. A u na command pe hen la, asalam diu e. Le. Aban. Salute. Khut beng tiu le. Tua hi Pu Sat chapa khat, officer khat, officer hi gu hi. Nang u chate kha, Hitobang kha pha ngei, la pa pha ngei ngei lou ding ti kha la het ngai. Ti kha, kei ka pa lekha helou. Kei officer. Na pa cha, apan, acha officer asuh hi. Nang chapa officer nahung suh tak le, na pan ka tupa officer hung ti jel le nang pha ngei ngei lou ding ti kha, ka gen masak nom e. Kei le sepai family a seilian ka hi a. Ka pa hi Assam Rifle, kum 27 a pang a, bel khat le mu lou, la nom lou. Phai a kangla piang ke kangla thing jouse ka pan aphu e. Ka pa chu mi ngol ati uva, mi ginum faithful ahi chu. Quarter guard a pang, a pension chan pang ahi chu. Min kum ni a building na sak ahi chu. Ka pa pension ding a chu, sepai khon box khat le chamas spoon dozen ni ahung pe ahi chu. Angol ati pau chu. Chate pani officer, apathumna pastor ahi chu, Lalpa loupina chang hen la. Amen. Tuni a hin sepai hi, a sepai jeh a malsomna dong hilou. Ginumna, Pathen het ti chu. Ka pa le ka nu chate le ka lekha them pen pa chu pastor ding a eipeh phal ngam ahi chu. Mo, Bethany product kei chu, ka kai sung che tuition fee khat le pe lou. Pathen natong dinga ka lut a chu mingol pa iti uve chu. Tua i o chak pen chu pastor kei ni si le chu. Pathen loupina dia ka gen e. Tunin ka ngaito a, JCO nai i ngaisang mama uva present simsel lou. Kei khile tam deu ipi leu chu nom thim khe pakhat chou nei ti. Ka gen nom chu jang khom jouse la ngai diu. Pastor lom leu ni ja hi present um di ka ti chu. La ngaito nau. Taksa thu toh thagau thu hi kiton ngai. Dan ka pu Som kiang a gen na. Keiho inkon chu pastor le officer ka kija, akijat lai kha 50-50 ahi lai khan malsomna tui officer tam deu deu, pastor tom deu deu ka kinem ui ka ti chu. Eu insung in pastor bangja um ta he pu. Officer chu tam a ki balance ngai ka ti le. Le ding le pan lai ti. Mihing le Pathen doisakna la chan hi atopna hilou dingin pan la jel in la, nangma lunggel in pil kisak in la, Pathen he jing le chun, la chena lampi sao tak mai um ho chu, Lalpan hun sem jan sak jel ding ahi ti hi, i Pathen thu a pat in i gen a. Jeh chun tuni a hin, naote ho la het ding u chu. La lunggil jousen Lalpa mong in la, taksang in la. Sepai hi anom sam lou e. Glacier a um te le natna um khu la mo. Dap jeh a avot talou ka dam lou. Akeng kitan pol lou, akhut kitan pol, amit vum pol. Voluntary pension a hung pot le tam e. Jeh dinmun chu chang thei. Lalpan ti ngong lan ka hi chu. Nitah a kingol sak lou di. Nitah lam cheng le kol pau tho lou di. Sap pau le tho lou di chu. Tuni a hin. Kolmun te hi malsom nai ding hi le. Tuia kiche mi tam ui sa khok khop me. Tuia kiche lou de. Jite le pan la ta va. Ju a don ki le ATM kila khu la kikhen hi ti leu chin ngam pu ven. Ahi chu alo kim khan nang chang di ta ATM la kol le chu ngol kop mai do. Na sap te sanga lau jo kum. La sap teu sanga lau ding jo Pathen chu lau dingin Lalpa la lungthim in thu gen hen la. La sap teu sanga jo, ja jok ding leiya mu thei la nu le pa le ja un la. Sap te le sepai te sanga bel tak jo Pathen le bel dingin kahung hasot ahi. Lalpa ni thugen teu ei malsom hen la. La chutna mun ding un la, chu in la ken Pausapna hon nei ing ka. Ka Pathen u, leilam malsomna, mu thei le mu thei lou ate, jeh insung lam jikin la kingin kipa thu ka gen u. Mi tamtah meiten, tunia promotion ka lop u dinmun chang nomin, kitaisingna tamtah ka bol u. Athem lou jeh u le hilou, mah le Lalpa, la lemgol lou jikin ala chang talou na um u. Khenkhat te chu chang ma leu le, sem tum lou a thina tuh le atam u. Tuni hun a Lalpa ka anga chute unau hi lamit atun jeh u le hilou, aphatah lut jeh u le hilou a, la jangaina liu liu jeh a, jiteng dinmun chang ahi jeh un Lalpa, phulou doisakna, malsomna, Pu Satte insung la vup jeh in la min choihoi in kipa thu ka gen ahi. Phulou doisakna, deisakna ka chan jeh un la kiang in bat tamtah mei anei uve ti hi hetdohsah kit in le la kiang in ka don ahi. Promotion amu sang deu deu gol un nangma hetna lam a le susang deu deu in la. Biakin le ngaina deu deu thei din alungthim un thu gen in la. Pauchap jo deu deu dingin le mapui din la kiang in ka don ahi. Pa le insung nu le, pa le nu le insung miten jiteng dinmun alan kai u hi. Lalpa abol diu tamtah mei aum e ti hetsah in la. Amau sun le pak te le anu le pan teng dinmun a alan kai gol uva, khang hung che jel a le amau sun le pak te le jet sanga loupi jo le thupi jo a aum theina diun amaun le kukalna, kipumpekna, tomngaina, nangma hetna anei theina diun le alungthim un thu gen in la kiang in ka don ahi. Lalpa, ji le cha malsomna la pi, ka promotion un bangma teng dai pon a, nangma hetna jil til theina diun, nangma bel a, kouchom bel tun tun thei dingin le Lalpa mapui din la kiang in ka don ahi. Lalpa, jiteng dinmun adinna dinga haksatna gentheina athu ka va mupi poi. Himaleh Lalpa, nom tah a chang ahipoi ti ka he uva. Lalpa, promotion amu te ho hi le nangma he koma nopchen thei dingin le taksa damna, hiselna, damsotna thum din la kiang in ka don ahi. Asepna uva pat a sum le pai amu doh te ho hi Lalpa, insung etkolna ding le cha le nao khovel themna pilna sukpi tin theina dinga alo sun sun teu le malsom din la kiang in ka don ahi. Naupang ahi tapon, officer, mi ajatel kingakna ahi tah jeh un kingolsah talou a Lalpa, amopohna achan te kiletsah pi a, khotang le kouchom insunga dinga mi phachom tah a hinkho amat theina diun le lungngai, lunggel thahna thum din la kiang in ka don ahi. Cha le nao malsomna adon teu le Lalpa, sempi ting thei dinga anupa nua pan la gelgel thei dinga mapui din la kiang in ka don ahi. Lalpa, sepai pan hi thi le hin kikal ahi. Mi tamtah mei te hinna achan uve. Lalpa, tuni teng a jiteng dinmun a la lan kai hi thupi ahi. Tuhin Lalpa, suti kichai ta le, ache kit tah u le, hiam lak, thal lak, gal lak a keima un ka veng thei poi. Aveng thei um sun Pathen la hi jeh in, tuni teng a vengtu Pathen chun amalam hinkho a sep jel na diu le veng jel dingin la kiang in ka don u ahi. La kianga gimtui gol a tunga leilam malsomna, thagau lam malsomna bukim achen theina dingun ka hukdampau Jesu Christa minin ka ngen uve. Amen. Pan malsom la. Tuhin, Upa Tihena, Puiteng Munhaosa hun ka pe tiu. Seinom tamtah neina chungin, atom thei pen in sei nge. Amasa pen in, Pathen chunga kipa thu seiyin, abana conductor pa chunga. Athumna a mipi atop chana ngak fan fan te chunga toh kipa thu kan sei. Tuni kei hi ka dinna lam lam ahi thei. A in nei jong ka hi, mi pu jong ka hi. Tuni na hin. Tuni hin, veton tah um ka sa mama mai. Sasa te. Aneo a kipat a mi vulak lou. Golpol lang jou thei lou. Soi thei lou. Adinmun kihet, alet chana dil chani chana kihet, kihet, miten hetpi jong le Pathen in ahet jeh in tuna agal hi. Ajeh chu ka mina sui, kei jong nikhat ni le, ka chate jal a, Sapa pa kahi ding e, ati chu. Atoh thina a, abeidon opau hina, tuna, Jesu Pathen in sumil lou ahi. Katao kei nom e, tao nge. Pakai Pathen, tuni hin, chen sung hi ima tika chu tobang program a hi tel kha lou kahi. Chuin, kachapa teni, ahilou le katupa teni, leiset hinkho a, anu apa khanga kipat a genthei taka khosak lai uva, amit uva mu a, nangin anu apa mitlhi nathepna, chate ni a kona tuna namudoh sah hi kakipah tah e. Taksa lam kipana hi Pa, ni thum adai poi. Ani li chan ni chu kana le lunghanna le lungbeidonna ahi. Tunin lhagao nangman lungsettu ding le panpitu ding nasempeh na jal a te tobang ahi. Chan gol lou hi, amau kam ngeiya asei u hi, hung guilhung ahi ti hi. Nu le pa ma helou a cha le nao ten jong agel uva, insunga tunia hi naphattheibohna, namalsomna kase ti makhai le, cha le naote toh, nu le pa toh damsung chomcha nama phattheibohna hi mangthem thei dinga panpi ding kataopeh kahi. Loupina le vahchoina nang chang jingin, naphattheibohna a kona nangma choisanna le keima in kadinmun a kamihing hinau kahetchetna kachan tum u, Pakai Jesu minin nakoma katao ahi. Kei alen jo, sasa ten kelak, hello. Tuma tuin Nu Hoihneo hon pe tin ajoh le, Oya Pu Bliss Academy a headmaster pa Mangkholen in hun hung mang jom ngal in tin, ajoh le hun kha mulam si ding ahitai. Phat nau hon tho tah hita jongle, kei jong phat chomkhat kaman nom in, tuni te ho hi loupi kakisa in, ni din imacha hi hih jongle, keiho insunga um din thupi kasa mama jingin, chujeh chun tuni hin dinglou theilou in kakigel in, seithei bolthei a hung ding kahipon, ka u teni in, chutabang loupina te, maicham te ho, promotion te ho, lom thei a, asopi, asanggam, anaote ho, achoi at hung jeh in, amani chung le Pathen chunga masan kipa thu kaphong in ahi. Tuni hin ken jong kipa thilpeh neocha kabol nom in, hiche chu ponsil hin bol ding kati ahile, ponsil hi langkhat a ahom doh jang khai jeh in, ken jong keima nam pon Saipikhup waistcoat khat khat kahin bolpeh in, hiche chu kahin peh ding ahin, jou a chanumei te in pahvui kahin olpeh u chu ahile, kei chunga nu in ahin choh ahi ati chu kahin phong in tin, tuin kabol thei sun chu hin pe nge. Amasan, ka phat thum kan dak in eipeh jeh in achunga kipa thu kahin phong in, tuni hin Bliss Academy a, adeh in loipa Lilin teni nupa in 2017 a akiphudoh til a pat in chate ho ana kaisah uve. Chate ahung kai ho jouse khu kei le kaneipi a dinga, chule oja ho dinga kachate ho jong ahi. Tuni in kanu kapa te ho lolhinna, promotion hi keiho a dinga jong kalolhinna u ahi, ti hi amasatah kahin phondoh hin tin, Aphat hom in dei bangin, hung ma hung jou hih jongle bang school kikhan jou jou a, hung kalsong kahiuvin, khohsah tah a, kei le kaneipen jong school thalheng in, ajo ho jouse toh kathalheng uvin, tuni a, Lilin ahin, Hahao ahin, alolhinna lhon promotion hi kakipapi tahzet uve ti hi kahin phondoh ahin tin. Tuni promotion amu toh kilhonin, Luikhai ana kichen laiya, Matianga akipansa in insan a, school, Living Water High School a ana kikai in. Lilin te ho hi, hilai Vikol muna pat hin ahung jiuvin. Teyanga pat a, Pumang Tilin te ho ahung jiuvin. Hiti chun Chahphung, Venglang chule adang danga konin, gojuh ni daikai ni ho le, tuipon ahin kikhuh uva, school kai ahung uva. Jingkah matah le juh ding, na ahin, naga ahin, changlong ahin, chule juh thei thei ho ahin khuh uva. Ajuh malom uva, achai phat u le, school hung kai pa ji ti ho hi, lungmit in ahung langin. Tunia hichan gei hin puilhung hi, mihem bol theina ahipon. Psalmist in, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham, tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kon ahi, achaina amudoh bangin tunia hichan hin lhut thei hi Pa Pathen ahi ti he in, loipa ahin, chule naopa ahin, tuma bana jong hichan nahin lhut pa Pakai chutoh kivop jing dinga, Pakai mina kadeisahna kahin phon hin tin, kakipapi nau vetsahna in kaneipi hung in tin, pon khat khat hin sil pon inge. Thak ding hile tam ding tauva, hile, nga kam ham iti nun. In neite lama kipat in le, kipa thu genna thilpeh neocha, bol ding poimo um nalai a, jeh a chun, Kikim, Satgunmon nu, hun gap kit diu. Kipa umin phat kichai ding ahi tan, tuni chu gojuh toh ahile i phat u. Neokhat ni ding le chun, ahung lou ding, ahung ding kipa son kit in. Tuni chu phat i man chu keiho a dinga, i man lhum kei jing jing din nabonchauva. Kipa thu kahin sei kit avelin. Chule, an ni a, vase na i chi ding in kahin timthah kit in ahi. Chule, abana, tuni, Boilhoi jongle, Pathen vahchoi la in sahpeh u ho khat le ni hi, kipa thil kape nom in chadonna kham hi jongle umdan in, hetchinna a Pakai Pathen la, Pathen la khat gasah doh hi, kimohsah lou lou hin ngailut tah a kikou ho hi ahung kikou lou ho, jong ahung lou phat nom pon. Ahina kichi lou jong, kichi jong um pon, ti tin jong avang chu ahilou le, Thingboi jong le kichi pon. Phone na hung jing ding ka kitin ahi lama kibu jing ding. Kasei sao ding louvin, masapen in Thithim, MRS ti dan ham nu Thithim mati jang hi no. Ipi la ga sam se kale ga, wai ga in lang. Yo le, pa, nang, nang, nang. Ale, mi Chongchari. Chongchari. Pa Boijang Tuibong. Chari hon ta pa, Chongchari. Opa. Ahile, agamla pen hung in tin, anai pen ama hi gasei kit le hen. Tua Thingboi Kaithimanbi hi, keiho in Assam Regiment a khu ajipa toh khun tarik ijat tai Thingboi. January tarik 12 khun golvah anei ding in Assam ho kijai kiti nama. Hia hi ajipa khu kei ne. Tuni hung sa lou le, loi de ka ti la hung ni le he. Le, hung le hung. ga. Kei toh le phai tia na, kipa mi pa na sei nom le na. Phai le, conductor pu. Ama, tua in neipa, in gen ho ka le vote of thanks chu i tho ta. Le, i bon a kikop dingin, ken becha khat hi na dola. Tuni huna program le tabanga ei ngai khop a, go noi dai noi a, ei hung op te ho. Haksa mama jeng le le. Atop dinga, hung panpi te hin la, kin le dong jika top man lou a, ana chi te ho hi le le. I bon a chungin atopna dingin, kipa thu Pathen minin hung gen hi hen la. Chu, na tu hin. I bon un ding hi ten an kong pauchapna toh hun khak pauchapna i neisah ding tu upa di sanga hun ei tiu. Nangma nei masot sah dan jikin kipa thu kong gen e. Ka masona nangma deilou jong le ei ngaidam ding ngaidamna kong gen e. Chakeo chun Lalpa nei vacha ding bol me nangma nei pe jikin kipa thu kong gen e. Jo ching ching ne te te na damna sena ding nangma i malsom sah tin. Ha chun ka Lalpa Jesu Christa min kong gen ahi. Amen. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipa nikho i nui khom u hen. Apat a jong tihen insung a ding. Apat a jong tihen khosung a ding. Video na tu hin, hin so ka dei ve. Thuchih bung 16 chang 3 na a. Na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon a boncha lolhing jing ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipa nikho i nui khom u hen. Apat a jong tihen insung a ding. Apat a jong tihen khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipa pai cheng hon jong. Tule hiche kipa nikho i nui khom u hi. Apat a jo hihen insung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi. Pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipa nikho i nui khom u hi. Apat a jo hihen insung a ding. Apat a jo hihen khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3na a, na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon aboncha lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipa nikho i nui khom u hi. Apat a jo hihen insung a ding. Apat a jo hihen khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi. Pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipa nikho i nui khom u hi. Apat a jo hihen